Y awo, Cadochi Kock cu deporte. Atletico Madrid ta un team cu tur ta traha pa yuda otro. Un team cu a sufri na man di Bayern, pero ta logra yega final di Champions League pa di tres biaha. E team completo a traha duro, pero ekipo Jan Oblak tabata e homber grandi tahando un penalti y hopi tiro cu tabatin etiketa di gol. Atletico lo ta na Milan pa e gran final di Champions League, aunke a perde 2-1 awe, pero e gol anota awe na Alemania ta hiba nan Champions League. E hoben atleta Joel Kuiperi un biaha mas a logra bon resultado den competencia Panamericano logrando di tres lugar. E training ex na Colombia a yuda hopi. Sí, e ta un boost tremendo, paso e ta un motivacion pa wak e otro atletanan train, train, echt train duro y hisa hopi peso. Dus e ta algo cu a motiva mi mas y a yuda mi. Bo ta mira cu na Colombia e gruponan cu bo train cu nan ta nan ta hendenan cu ta traha extra duro pasobra nan ke logra tambe? Sí, nan un par di nan ta campeon Panamericano hubenil tambe. Nan a bai World Championships tambe nan y por ta hasta un ta bayendo weganan Olimpico. Wow! E meen esaki ta motivacion extra pa bo? Juist. Cuando nos dje competencia mes, con tabata clean and jerk, snatch, tur e con ey? E competencia ta hopi hopi cerca den e snatch. Mi a logra pusha net e dos mucha hombernan di Ecuador afo pa nan a nan a faya nan dos promenan y ami a logra haci mi tur tres. Y ya mi ta kere esey a hunga un rol cu nan mente y nan no por a concentra dje bon ey. Y den e clean and jerk tambe e tabata masha cerca net pa un kilo mi no a gana e medaya di total. Kiko bo a hisa total den kada uno? Ma den snatch mi a logra hisa 135 y den clean and jerk mi a logra hasi 163. Wow! Esaki ta bo mihor record te awor aki? Ya, mihor total ku mi a yega hasi oit. Awor trabounan ta bay sigui? Si, sigur. Si? Si. Y mas motivacion awor? Ya, si, hopi mas. Hopi mas? Si. Y e sosten ta di tur bo coleganan, mayornan di tur? E sosten ta di tur hende, di awa, COA, Subsidy Committee, mi mayornan, mi ruman nan y ya, y famia. Trabaho ta sigui? Juist. Como mayor hopi orguyoso di e logro di su yiu. Hopi contento vooral p'e, pasobra manera bo ta bisa el a train masha duro mes pa esaki. Esaki no ta un logro cu bo ta alcansa di un dia pa otro, e tin awor 3 aña cu e ta entrena pa e hisamento di peso, anto esey ki men 5 pa 6 bia pa siman e ta train. Como mama e ta rekeri cu berdad bo ta para su tras, pasobra bo tin cu percura cu e ta yega na tempo, e tin cu come, e tin locual e mester pa e logra su metanan. Pero p'e mi ta super super contento pasobra el a demostra cu e dedicacion y e trabou duro a resulta den un medaya riba nivel panamericano. Si. Mi ta kere tanto como e tata, como Monique mes como mayor, ta sostene pasobra tin un parti financiero tambe pa porque ta train mantene su mes den forma, no? Correcto. E ta rekeri ayudo di tur banda. Anto den e caso aki nan mi ta hopi orguyoso cu e Cas Deportivo di Joe Muscles and Lungs tambe ta duna e sosten cu e mester. Caminda cu e mester cualkier cos, sea for di nan banda, for di nos banda, nos ta percura cu e ta haña locual e mester. E ta un deporte cu no ta rekeri mucho material caro, anto esey ta suerte e parti mas caro ta cay pa nos como mayor cu ta su cuminda, pasobra e tin cu mantene un peso pa e por hisa e peso cu ya mester. Dus esey ta di nos banda, pero por general e ta un deporte cu no ta dje caro, e no ta rekeri ekipo caro. Y 93 dia so falta pa apertura di Weganan Olimpico na Rio. Informacion di Aruba Bank, e Banco Olimpico. Y awe deporte di taekwondo ta di luto. Ora cu noticia drenta cu Master Harris Lonyu a fayece, Ronnie. Ta un homber grandi den deporte y sigur ta un perdida pa e deporte, Ronnie. Sigur cu si, noticia drenta ayera nochi laat, ya, y mi no por confirma, bon, bon, con asina bo no ke kere di bia, no? Bo yen cos ta sali hoy en dia y lamentablemente el a worde confirma e noticia tristo aki. Sigur, sigur, maar nos bisa pa taekwondo caminda la yega te ke ta hoy en dia, confrontando algun problema e ultimo añanan, pero pa locual taekwondo bin ta logra, sigur. Master Henrich lo tin un parti mas grandi den esaki y sigur mi ta spera cu tur su alumnonan di antes sigui desplega e bon trabou, anto e deporte sigui adilanti. Sigur, sigur, Harris tabata un dia grandi na deporte. El a yuda hopi di esnan cu grandi awor den taekwondo. Mas, hopi me Cadochi, bene mi te bisabo. Hopi tempo na tin hopi scol. Y ta hopi black belt y hopi cu ta dunando les awor cu a pasa sea den su training of a bin aki nan tambe den deporte, anto nan sera hunto. Con asina, anto bo ta wak pa unicamente hiba deporte dilanti. Anto esey semper Harris ta tin como meta. Hiba abo como deportista dilanti, anto esey mi ta kere despues e base asina grandi cu despues tur esey nan bira black belt, a sigui cu nan scol, a sigui educa nan mes, haya mucha, bo ta haya hobennan awendia talentoso. Tur ta fruto di esey. Anto esey ta bunita, dus nos ta spera cu e deporte sigui Sigui crece, si. Sigui crece, bay bon, duna honor na tur esunnan cu a traha duro pa bay dilanti. Y Harris, un colega di casino pa mas di 5 aña, sigur sigur, forsa na su famia y cu Harris sosega na paz. Ronnie?